Naragsak nga oras kanal daw iti tunggal maysa. Welcome kayo manen nga agbuyak kanagdangag dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kat kapadasan man ni kabsat sita san napudnoanagan, tintay patangatang dito'y manang biyanang a drama. Ngamsak ba iti amin, hello mampay kada Annabel Aquino Banton, dita Kawayan City Isabela, ni Jerry Salibad dita Kalinga, kaya ni Victoria Calambra. Kastiman nga rod di ko na ni kabsat sita. Dirman ng biyanang, may sako na senior citizen. Adda kabsat ko asina iti asawa isong agmaymaysan nga agbibiyag. Kat gaputawan balay na pagnaadan na, nakipagnaad iti balay ti inami, kat ison ti kadkadwa ti inami iti balay na. Rogyak nga rudan, ti agsalaysay. Pepe! Ayan mo! Pepe! Ay, tangiwat yu man. Umanukaw kay manditan. Anya tipukpukaw yu aya. Kababain ka na iti karuba. Nakarariwawa kayaw. Mapukpukaw ti walit ko. Ayan nan, inalamanan. Inala nga. Kinabawan yu man tinangikan yawn. Dala siguro dita pandag tipungan yu Awan mat, 5 tawanan na berbero kag nga mawamat. Inalam sa, inggatang mo iti arak. Ay, di yu man amot ibagbagayaw. Itaan yaw dita pandag tipungan yaw. Awang araw! May bayan yun awanay. Awan mutlat karga na. 5 pisos sa mutlat karga na jay. Nay, apay nga ma'am, inalaman niya. Saan nga road? Lagulit kayo mananakunak. Maturo kayo kit din tarabiin. Isubleyo ti pitakak, tanusan darom kayo. Agulimag kayon kunak nay. Kayat yung sakit ti. Ala, maturo kayo. Didak pagpungtutan. Uyo anak ko, ingkanto man kita, daapong kan angkel mo di tabalayda. Idungungtan sa manan ni angkel mo ni lulam itirapi Nangag mo day chay. Wala nang. Nagpigsa ti boses da. Nagapadan sa manan. Day chay tumot nga angkel mo. Amuna nga agkabaw ni lulam. Ngam tutupan na pailaang. Awan mo't ngamin aanusan niya Uncle Pepe nanang. Di na maawatan ni Lola. Wan nga raw, siya kumatimapan. Nasakit pailaang batisikat ko. Marigata na ka magnanak ko. Ala, siya kundi mapananang. Dito'y kayo lang balay. Apong? Apay, anyat sang sangitan niyo. Ay, darom ko, day jayata. Agtatakaw. Asina, Apong? Day karobak ngagnagan ni ti Pipe. Ha? Agtatakaw, day jaya karoba. Anak yun ni Uncle Pepe, Apong. Saan nyo akaaruba? Ay, anak ka. Ay, agtatakaw, day jay. Inala na jay pitakak. Amang ano adalang dito kamayo. Mapit lang, tabiro ka, Apong. Ay, nabayagan na berbero kak day jay. 5 tawanan. Iso na ito, Apong. Nay, nangalam. Wan, iso day ta. Ay na, naragirag yung mga. Adda dito sirok ti kamayaw. Di kasama tagdigdigo sana, Apong. Manjak, malaminak. Ay na, maminanaw, ngay bagak nga digaws. Ngam di na kaya at uyaw. Natangkan ti ulo dahi nga apong mau. Kaya't nala siguro ti maayaw, Uncle. Nalakamot la alam-lamyungan ni apong ka. Ay, awan lat oras kaw amang lamlamyong dita. Alaan nyo man langan ni balayaw ni apong mau. Ha? Jak masangaw ti mga sikaso kan kwa na. Kana yun nakmut lang apaan. Saan nga agpakaturog? Katnay, kababain ka na giti kaaruba. Nakarariwawa. Nanang, alaan tayo kanon diti balay ni Apong. Masadot kanon nyangkel ang mga sikaso ken kwa na. Anya, Ken kaslasaan ngagdigdigos ni Apong. Di mo't ngamin ay-aywon ni Uncle.
Apay ngay apapanawon na ni Nanang Ijay. Katbalay ni Nanang Dayjay. Iso nga rood ang nagnaid ijay ni uncle mo. Tapno adda mga sikaso kenkwana. Kasta matimbagan ni uncle nanang. Kasarita yun to Pasensya kan iti daytoy ang maibaga kabagis Pepe, Di ka kumamasasair. Ngam awan balay mo. Iso anak ipagnaid ka kin ni Nanang dito'y balay na. Naragsakan mo't ni Nanang tada ka akad kadwana. Ngam itatag kabawan, papanawo maun. Balay na daytoy, ngam apay apapanawom ngay. Saan ka papanawin manang sita? Pag naudek pa ila iji balayo tanay, jak masikasaw. Kan dinakmat la dengdenggan. Di napatpatyan ti may bagbagakin kuana. Lamlam yung takas tati kayat ni Nanang kabagis. Masapul nga atidug ti pasensyam ang mga sikaso kenkwana. Ket awan mo't nga rod pasensya kaon. Naibusan manang. Ay, alang nga rod Kasimot ni Nanang no awan mga sikaso kenkwana. Iso sige, pag naudin mi nga rodan ijay balay, Pepe. Yawid may ni Nanang. Dong dong when can true unay. Apong, maturog kayong rabiin. Sana ka makaturo. Kaya't kultiagan son. Indayunan Jesus. kanto. Rabi, ako mananta kayo. Iti si Maturog kayo nuwain. namay. Mandak nga rod. Anak kayat yung aramidag. Agkantawan no agsangit nga griyaw-riyaw. Sige nga ron. Agkanta kayo lata apong. Ala, agkanta kayo i-video kayo man. Di kayo matlag pakaturog. Iso nga i-video kayo man langan. Tol-tolodan kanto na lumamay pagamuanan ingkanto may libay. Apay, asino na giti bisita yu tayo agsapa, sakka? Ay na, dagitay man barkada ti kapsat ko a vlogger manong. Vlogger? Wen, napanda nagdidigos ijay karayan. Kat nag-video-video da ijay. Ayway, kasla agblablag samot tan di kabsat mau. Una, pangururayan na kanil ti trabaho na. Taadon dagiti inaplayan na trabaho. Ngam awan pa'y mat imawag kan kwa na. Nagadungarudan na giti vlogger di ti lugar tayaw. Kat oray samot si kamanong. At damot nakitak a post mo. In-post mo mat jay kaadam ijay talon mong agmulmula iti parya. Pinadas ko lang hanggang makapadismayamot ti ag-upload iti video. Tal-talumot di views na. Anya? Kat, asino ngay nga tajay do akadwa ka nagbuya? Daka mo ano asino di maysa. Basta siyak ti maysa. May katlua ka ng buya. Anya? Kunada nga min kahit nga da kwarta dita social media. Kaya't ko kumapadasan nga awan ba't agbuya. Agpasuro ka ijay ka anakam aani uyo manong. Aglablag matlaan mo. Padak ba't labas si tibyos na rayay. Iso nga agtalo naklatan. Talaga siguro apa nagtalon ti nakaisaltikan tigasat kao. Anyat kuko uyo. Agid editak man. Editak tayo kansyon niya apong yaplod ko man nanang. Anya, ayun. Ado ti mabuybuyak amang ipopos kadagiti apong dangag kabawan. Nagadumot ti agbuybuya. Wala ta makaparayaw da ngamin unad duma. Isa padasak man kidi nga upload ti video ni apong. Dong dong wen kanto unay indayunan kanto iti sinamay. Naglukom na dyan nga uyaw.
Apa nga impos na ni Nanang? Nagano pati Diyos na. Nangloko na diya ka nakakaon. Tila raraminin na content na. Awagak man. Oh. Hello, Uncle. Nakawag kayo, Mike. Ayan, Mau. Ada kiti balay, Uncle. Pakpakanak niya po. Sige, ta dumagasak man ni tabalayaw. May mayat no personal ti panagsarita ta. Bye. Sana nasaya at yar aramidem, uyaw. Pagbalinum kat na content ta apong maun. Awan amo ta apong mau. Ngam kasta yar aramidem. Awan mo takas na, Uncle. Pagkakatawaan dan ta inamay. Gapiti kastangar aramidem. Nagkatawa naman, gaputa marayaw na, Uncle. Adun to, pati marayaw, gaputa nalaing latang agkantan niya apong nga ure bakutan. Basta man, Jack. Jak kanunungan ti kastangar aramidem. Isar ring mau, tar aramidem. Uncle, no kasapula na yawid ko ni Nanang ijabalay, aramidem. Ayan ti inam, kasaritak man. Apay nga itultulok na ti kastangar aramidem. Imbis sa pribado ti panagbiag ni Nanang, ipapublic mo, Mike. Apay nga intulok yung ayawid na ni Apong ngay, Nanang. Agpilit mo't nga road. Baybay am no kasta ti kayat na. Basta di na baybayan ni apong mo. Di na ngamin kayat ti panangipost ko kani Apong. Wen, inung nakpay ah. Apay ka no nga impalubos ko nga ipost mo ni apong mo. Katawan mo't dakas iti dayta. Adun to pa'y ti marayaw ko na ka. Ngam nagungat latta. Anyan. Malabaybay amon, taamangan no dayta ti pamkwatan ti saan tayo apagkikin na awatan. Iso apat gantalatan ti kayat na. Taam mo matan ti ugali di ulitag mo. Naglaka nga agong ungat. Nanang, denggenak. Nagluto ak iti lugaw ka na, muan. Ita, impasangok ti kamera ka na ta. Subuan ka, wan. Apay day ta kamera? Ag video ta, subuan ka, wan. Ah, Wan, kunam. awan. Iyon kon ti kamera, Nanang. Mao din na subo na ito, Nanang, wan. Ag nga ka. Alay ta. Nalpas ka na nga, Nanang. Oh, at ito tinanawm na eh. Uminom ka, wan. Agkape ak. Uminom ka pa iti tanong Alan, uminom ka, wan. Kape nga road ti kayat ko. Manjak day ta. Ay, sos. Na, apay ngay at tinipay mo ti tasa. Awanan naibulingan tinanawm. Kape ti kayat ko. Ay, mala. Agpakada tapay nga ro dito video. Bye-bye, kunam. Bye-bye. Ala, kakabsat. Aging galangin di tati, video mi tangal daw. Ketagyaman kami tin kay panagbuya. Ay, maglabos ka na bakit Apay ngay nga agungot ka manan. Nagsingpot ka laitay. Ala, punasam na tayong buling madanam. Tarasam! Ay, wana. Wan, Pepe. Nanang, kitaan nyo to'y inyapload niya, Uncle. Ha? Ni, video mo't ni Nanang dayta. Wine, kung di ungat iti siya kinagapload, gayam imapal. Ay nagloko mo't dayta nga angkel mon. Kuna na di na kayat nga ipubliko ti kabibiyag ni apong mo. Nang ro na ita nga agkabawan, ngam inyaplod na mutang. May salat ti kayat asawan ti panagunget na kadatayo, Nanang. Imapal. Ti kayat na, isaw ti mangyaplod ka ni apong. Nimot apong tereng ti content ni Mang Pepe ang kabagis yun na nasita. Wad nga rod kundi ungat ide. Ay na,
Diyak ko marabang nga is-istoryaan di kapsat ko. Nga mapunuanak mo't no daduma. Agungat ngamin idi-impos ti anak ko ni apong na. Gamita, isumatan ti mangyap-upload iti video ti iname. Ay, kasta ay nana. Apay ngay amasapol nga agungot. Di duwada ko man amang upload. Mabalin mo't. Diyak amuman iti day ti akapsat ko. Saan mo't ket di a big deal day takada kami. Masaukla ang balasang ko. Ay na, isunsalat ko kuenan. Di mang ibid-video kiniinang yung. Amin nga aramidan ni inang yung. Ibidyo na, sana i-upload. Kat baybay no kasta ti kayat ng aramidan. Basta di na kumabaybayan di inami. Isungay nalami idi, tamabaybayan namat. Saan mat siguro ita, nana? Ta iso akanayon nan ti ayan ti atensyon na. Sapay la kumaa, balasang ko. Tata Pepe, lima ba sakit yan timulay iti aparya? Naksat matan. Di yun sa masipsibuganan. Jak masangaw ti mapanagsibog-sibog dita ineng. Bisyak. Ay, sayang DJ Sapay adun dagiti babasita bunga na. May mayat ti trabaho kitan. Aginanaakaw nga gamulo iti daga. May mayat ti pagsapula kitan ta dakdakkel ti kita. Ha? Andan sa bala trabaho yaw, tata? Wen, sinirekon ti lubong ti social media. Padasek man met nyag vlog. Apay, nagsweldo kayo na ya. Saan pa'y matkit nga magsweldo akto Maur-urnungan tayo sweldo aktaw. Ala, nagsayang madagi mulay yo, tata. No kaya yo, asikaswag, ta gudwa tayo ito iti maapit. Oray ko kwam amin na, jak pagan ano na jayan. Ha? Sigurado kayo Awan bin nabaw yan, tata. Uwin ko naklangarunan. Si Bugam no magagat ka. Awan pa kibiyanga ki jayan. Mga nakon, mabisin nakon. Madamdaman, jak pa'y nakalutaw. Agkansyon ka pa ay. Ay manjak, manganti kayat ko. Nene, makaraman ka kanyak no di kagtong politikayat ka. Ala, agkanta ka, ta agvideo ka. Mga anak nga rodan Uwin, basta agkanta ka pa ay. Sige, tanay, iun kong ti video. May isa, dua, talo, go! Dong dong wen kantro unay indayonan kantro. Tata Pepe, imma dun ti followers yo gapo ni apong tireng. Gapo mutla kanyak Gapo ti bannog ka nga agid edit ka nagbid-video iti upload ka. Win angam dakkel katulungan nyo ni apong tireng anang paado ti views kan followers yaw. Bareng agbyag pa iti napaot tapno adda akanayon ti i-content ka ineng. Pepe! Umay nakpakananan Mabisi na ka! Diyak pa'y nangnangan! Makatawanan! Sige, dahil nakpakanunan ni nanang ka ineng. Agawid ka mo tayo. Agawid ako ni Jebalay ti anak ko. Kani uyong apo ko. Kailew ko idan. Ay saan? Di ka mapanijay nanang. Mapanak, tamabisinak. Di nakmat pakpakanan. Day talagan kansyon ti araramidak dito yan. Makabanog mati paparamid mo. Di nakmangarod pakanan. Nakapilpili ka mo titimakan. Di mumut kay at tikilaban kat jak nga rod masangot yung lutaw. Kilaban ang nakatangtangkan. Awang nga rod ni pagwapangal-ngal ko. Ang damot gugot mo pagngal-ngal mo. Naka-arti ka mo tabak-baketan. Basta gawid akon. Di ka pumanaw ko na. Nanay, ibatan na. Di ka makarwar dito sa Lidyaw. Agyan kayo lang dito.
Ibatik to yung cellphone dito isang wanam na nga. Agkanta ka wan ta, ag-live ta. Ag-live nga? Live makita na kay ti ado a tao. Buyan na ka. Agkanta ka wan ta, inakita ang jay lut-lut-tuk apulutan minumadamdama. Sige. Ay, siyak ngay, pulutan ko ngay, mat. Natangken na jay. Di mo mangal-ngal. Ala, rugyamon tagkanta. Ta iyon konti live to FB. Sige, kansyaon. Dadarap-dapak Jagnanayon Nagitila ilum kanya Dita, panawan kayo dito yan. Rekta Kando Nay, ayan nga ta dagiti mang buy-buya kanyak kuna na nga duda Awam makita ka tao dito yung cellphone na. Hello? Ada kayaw? Diya ko nagkansunwan ta mabanbanog akon. Tapno amuyaw. Kanayon nakapilitan nga agkansun ni Pepe. No diya kagtong paliti kaya na tanak. Layatan na ka. Di nakpay pakpakanan. Kani popopok nak dito silid ko. Kunanang agkabawak ngam samot. Amok matibag-bagak. Adala ang nagitay malipatak no dadroma. Agin sising pa day no ada kamera. Ngam no awan. Naguyong kaniya. Promise. Anang, nalpas ka na nagkanta. Ay, aday tan. Ay, pagamanan, engkanto malibay. Ay, aday ta. Kalkal Pasko, Pepe. Di kan samot nagkanta na nang. Insardeng mon samad. Malang raw, nagbabay kan. Bye-bye. Nagkanta ka wano saan? Apay ajak nang nagtikanta mi di kusina. Kat nagpigsamad ti kansyon mo no ka. Nabanog nga ron, Mart. Ay, di ka mangmangan. Dahita ti dusam. Apay ayawid yun ni nanang. Kat mayat mo tibiyag na ditaw. Manang sita. As-asikasok mo tanaimbag. Nabuya mi ti live ni Nanang Pepe. Nagado timbagbaga na ijay kontraken ka. Ha? Kaanaw? Apay na jay. Jak binuyang agpaiso na dyan. Anyat nimbagbaga na iday. Nabarte ka kami ni din. Wan takanayon mo ti panaginom yu dito'y balay ni Nanang. Di mo pa'y pakanunan ti inata. No dagiti ka inumam, mailutwam iti pulutan da. Ngam ni Nanang saan? Ha? Amoy amat nga kabaw ni nanang. Agkabaw, ngam saan nga iti amin agundaway kat di na amo ti bagbaga na. Limpyo ni Nanang. At dalatay tiyempo ang makabawan na ti pangikan na kadagiti gamit na. Ha? Iso nga agpin na sensyatan, Pepe. Ngam alaon min ni Nanang ijay balay. Nanang, nyangkel, intaray da iji ospital. Ha? Apay ka no? Naatake ka no, iji pag-ininuman da. Anya, kat kumusta nga ingataan? Diyak ka mo, nanang. Mapanak iji ospital, itamat lang. Umayak tumot, anak ko. Mari gata na ko nga kote kan ang sao. Wan nga rood ka bagis. Una yun ti kasta nagbambanagam. Ala, tangay awan ka duam ijay balay ni Nanang. Ijay tubalayon ti pagnaudam. Tada kami ti mga sikasukan ka. Kababain. Mabain ka na kayo. Nagalas ti aramid ko iti kalabas. Mabainak. Pagbainam ko makatawan mo't ti sabali nga agtitinulong nusan at tayo. Pagkawanan dak kuma
Mababainak ka na kayo, manang. Ala, sanan aday tati panunutem. Agpaimbag kakit di. Nagnad nga rod ti kabsat ko iti balay mikat da kami tinangasikasukan kwa na bayat ti pan na kay dalit na. Ngam kalpasan ti sumagmamanabulan pimusay metlaan. Nasakit lata para kada kami ti papanawnan nga orekas jay ti naraaramid na iti kalabas. Alakastan, tigayem mo, sita. Ala gagayam di tan tinagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama to gayemyo, Jenna Almoite. Isagsagot matlaan kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Manang Biyana! Hello kada kayo amin, at timanan tigayamyo ang mga kakamakas manang biyanang, amang kapkablaw kada kayo itinaimbag kan naragsak nga oras yo amin ngawan labas. Kapadasan ni Cubs at Barbie sana pudnoanagan ti may drama dito manang biyanang a drama dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsakbay na, hello mampay kada June Bautista dita Baggaw Cagayan, Marvin Balcanaw, kiniteng rantayo. Kastiman ti kunani Cubs at Barbie. Dear manang biyanang, may saak abading kat jakilibak adon dagiti nagbalin a nobyok, ngam dimtang ti punto akasla na umaakon ngagboy-boy pren latan. Tawan man lati uray may sa kadakwada anang seryoso kanyak. Isa na panunot ko ti makirelasyon iti lakyan, takayat kon tagsimpa. Ta at least mabalin may tagkalaysa. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Tatang, mga sawa ako. Ay na, di ka man nagbalin nga ambisyosaw, Bartulaw. Anya mo ten, nabayagan ngayon kalik na iti anagan, ng Bartulo kay pala Bartulo kanyak mat. Barbie, kunayo ka di. No, babae ti asawaam, wine, awagan kay ti Barbie. Ngam no, lalakin tumutla apadam, saanayin. Babae ti asawag tatang. Ha? Agpaisaw? Wan nga ron, yam amok to kada kayo. Kitaan nyo man no bagay kumutlaang tipukis ko nanang. Ay na, nagpukis ka manen. Anyaman apukis day tangay. Kunakmet apa atid dugem ti buok mo. Ad-ad na ngamin apumintas ka no atid dug ti buok mo. Gwapo ko na yung mata nanang. Da kayo mat. Makiasawa ka kit di ti lalaki, tapno aganak ka. Kasano ama ipaayan nak iti apo ko nagtumbo-tumboy ka mat. Apay, gaputa tumbuyak. Saan kayo na maipayan iti apo ko? Anyat kayat mo asawan. Agsikugak lata nga uray lakyanak nanang. Makiasawa ako niti mabiit. Ha? Anyat pakiasawaam nga ay. Lalaki no. Kat lalaki syempre. Numabalin la ko mga agkasarti dua babae. Nabayagan nga naramid ko. Ngamsaan mat nga na mabalin. Iso ang lalaki ti pakiasawaak. Ay na, nagsaya atin anak ko. No kasta adan nobyam, asinaw. Addan nanang, nabayagan nga da nagkinawatan mi. Inlimad mi lang ta, kasla kababain mat. Mabain kami ngam. Nakasagana kami na mangipublic iti relasyon mi. Isong agkasar kami kitin. Asino nga rod tinubyom, taga-ano? Bayan niyaw, tayam amok to inton malang. Tay naksukunan. Ikuyog ko diti balay. Nanang, isuti bagbaga kakaya nayat ko. Ni Barbie. Na mga orasyon, ana, agmanuak. Ha? Kasya nakatijos balasang ko. Ay, baro. Balasang kulatan, ana. Ay, isugayam ti. Napintas ni Barbie niya, nanang. Amo ka diyo namnaman. Amay sa abading ti kaya nayat ko. Ngam adun tikas kata kami. Anagasawa atumboy kan bading.
May mayatan ti kasta, ta makapagkasar kami. Kan makaanak kami, nanang. Uwan, matkit di sa bagay, wan. Adon ti makitkitak atumboy ken bakla nga aga-asawa. Ken naragsak damot. At dapay anak da. Una, nanang. Kat pagsasaritaan tayo kumantik kasarmi ka ni Barbie. Dumanon tayon. Dumanon? Saan nga ta nga isuda ti rumbang adumanon, anak ko? Ta isuda ti linalakyan? Ay kat mabalin lata. Tinapatag. Makapagkasar kami, nanang. Makaragsaka, ti makamamukin ka balayan. Kasta akmut abalayan. Ay na kamaudyanan na. Agkasarmut laengen ti anak ko. Ti amok saan makikasar. Takas jay mo ngarot ti kinatao na. Agpadata abalayan. Uray jay anak ko. Ti amok, agnanayo na, alalaki ti karelasyon na. Ngam nabayag mo't gaya man asininaan na di boyfriend na. Kat jaklem pagaraw at itumboy nga anak mo ti makagasat na. Wan ngarod awan mo't kit didakas na tababae kan lalaki damhut. Wah na balayan. Mayat nga raw ti panagtumpong da. Laragsak kakadimat lang di sidong ko, Tommy, honey. Kap-kap na kan nakadimat lang asawa. Kat syempre, Barbie, honey. Saan ka basta makikalay sa ka, no saan ka kap-kap na kan ngagbalin nga asawa. Ang yaman of Tommy. Sapay ko mga ron, tadi nakto isukat iti sa bali. Ay na, din tumapasamak na ita, Barbie. Nagkasarta pa lang aron, nulukwan ka matgayam. Si kakit diya. Naipapaskon, tinaglalaki, edi single akpay. Iso kayat kon tagsimpa, kayat kon nga urnusan ti biyag ko. Ori siyak mata. Bumakit kan lumakaitan. Isong agbalbaliw ta kuman, Barbie. Naimbag man ta nakapasyar ka abalayan. Wain, ta umayak mo't umiliw abalayan. Kan inawagan dak dagiti ubeng. Umayak ka no pumasyar. Okay, kumusta ngay dagiti anak ta? Kumusta ti panagdinada? Mayat mo tabalayan, naragsak da adwa. Agtintinulong da nga agtrabaho dito uneg ti balay. Kanukas jay amapandag trabaho, agkuykuyog da, kan agkuyog dan tumanen nga agawid. Aya, mayat nga rod, ano kasta? Okay, anda ka din nabukal nga po ko ta balayan, ha? Awan pa'y matibagbagada kanyak. Numasikugan nito may abalayan. Isumat lata ti panagbadbado da. Kasla lalaki lata ti anak mo. Kasla babae lata mo jay anak kaw. Ay na, saan da siguron mabaliwan ti kasjay nga style da abalayan. Patinto pa'y tigtignay da, kat awan nagbaliw. Basta na ornos da lakit ding agpadpada. Saan da nga agap-apa, mayat lata. Iso anjak pa imbaga kada kayo daytoy nanang. Tati kayat mi kini Barbie. Dua kayo kini tatang amakang ngagiti surprise ami. Ha, anya day ta anak ko. Anya nga day ta surprise yaw kada kamay. At danton apo ko yo, tatang, nanang. Ha? Agpaiso anak ko. Wen nanang. Ay natatang, nanang, agsagana kayo. Tapag sinublatan yun tong awiren, tiyo mo ng apo ko yo. Agpractice kayo nga awir. Tawalo, tinagtulagan mi nga agbaling nga anak. Na, unay mo tawalon ngay. Uray talo, wano upat, mabalinen. Uray siyak nga rod. Uray dua pekit diya. Wano talo ti kayat ko ngam. Walumod ti kayat ni Barbie. Oy no, nariga ti pasit nga anak. May mayat ka ano, ta naragragsak. Basta siya, walo, ti kayat kong agbalin nga anak. Period.
Mangan tayong Tommy, nakagao kami kaninanan. Awan ganas ko ang mga Barbie. Diyak kaya ti angot ti bawang kan sibuyas. Kan dyan prito yung amasita nagbangsit. Nagbanglunto pay. Di na marinate na pork chop da jay. Di met paboritom da jay. Madi ti angot na. Anya nga rin ti sidam nga. Tuyo ti kayat ko. Kan sana prito. Naituno at tuyo. Ala, in ka nga rin dagdaram usan. Bumangon ka ditan. Kita aman tayo suraem. Nagulo-gulo tabok mo. Naglanit pa yan. Ken manungal dawan na di ka nagdigdigos. Di kan sapay nagtututbrasen. Diyak kaya ti angot ti sabon. Shampoo kan toothpaste. Anya? Kastoy gayam ti aginaw. Nagrigat. Grabe. Diyak ni namnama kastoy karigat ti aginaw. Agsarao pa yan ti tiyan ko. Kasano adyag saraaw, kat di kamot ngamin mangmangan. Saan nga ron matasumrak ti makan? Nagdagsan ti bakik Barbie. Agit dalang ti kayat kong aramidan. Ay no, nagdakkelin ti tiyan mo, Tommy. Ay, awan nga roda. Nagbayag mga orayan ti panagpasngay ko. Masikuran ako na nakabistida. Mabiiten nga orayan ti panagpasngay mo. Kabalak nga tati aganak iti normal, Barbie. Kabaalam, si Kapay. Nagrigat gayam tagsikog. Narigrigat man siguro ti aganakan. Agans ka sana balay ta malampasam to ta. Maagasan to amin narigrigat mo no makitam ti ipasngay mo nga anak ta. Anay ko! Kasya na kumapo! Anay ko! Matayag saan! Inarumar ka na anak ko! Manjakan! Manjakan! Tommy, agreeing ka pa'y tamangan ka. Napaksuya na kiti husto, Barbie. Nagrigat taganak. Kunak no mataya kun. Sana bale, tanak-anakan. O, kita am ti anak ta, nagwapo nga ubing. Kaing ingas ta adwa. Wen nga roda. Nagtangos tagong na. Imalakan ka na po daw. Kunak tumat nga minken ka, anapipintas, kan nagugwapo, ti agbalin nga anak ta. Kasla marikriknak pa ilang tiriknak idi nagpasngayak. Diyak malipatan. Nagrigat ta talaga. Kastala ka no, iti damo. Nga minton may kadwa, may katlo, may kapat, wano may kalima, may aton. Na nakakantong nga kanak. Manjakon, Barbie. Huston ti may isang anak ta. Ay, saan kurang ti may isang anak ta. Kaasi ti anak ta na awan kadwa na. Ken sayang ti kinataer, ken kinapintas ta no saan ta ngagpaado. Nagrigat mat nga rod. Basta manjakon. Oren yat mapaspasama. Ay, nagwapo mo to'y apukotan abalayan. Kaing ingas na giti anak ta. Wen nga rod, ad-ado ti immalaan na kin ni Barbie nga anak mo. Nagpudaw ken nagtangos ti agong na. Naginnalaan na abalayan. Ay na, oray sa kadusina siguro ti apuko ta. No kasto'y kagwapaw, ay na, makapaayat ket nga ta. Siguro no babae ti anak da, napintas. Lakit di Ay, iso nga agpaaduda kumatap no umadaw ti pulida. Tommy, dakkelan ti anak ta. Duan ti tawin na, mabalin manen. Mabalinan ti.
Mabalin-manin nga adyan Ay, urewawan. Manjak nga rudan, Barbie. Anya, nga may sapal at anak ta. Mayon ang tamit Uray saan nga ruda na walo. Uray upat latan. Dua lalaki, kan dua babae. Manjak nga rudan. Uray pilitan nak talaga manjakon. Saan mo ta si kati marigatan nga agsikog? Iso na lakalakan kati mangibagay ti kasta. Di mo nga min marik na tiriknak nga ganak. Saan mat ka nung agpapada tirik na ti panagsikog? Adda narigat, adda mat saan? Ay, basta. Manjakon no kunak. Manjakon. Period. Papanam, Tommy. Mapana ki clinic. Agpasuro akman no niya tirumbang nga ramidok. Tapno saan akon ngagsikog. Anya? Ay saan? Di ka mapan. May sapal na anak ta. Nayunan tapay oray dua. Manjak nga rodan. Apay ay adagulit ka. Sige, oray may salang aruden. May sapay ang babae, tap na da pang beauty queen nga anak ta. Baybay amon day ta. Nagrigat tagsikog kan aganak kunak manin. Sige, mapana kon. Aldawan. Apay analiday ka asimrek dito'y parlor, Barbie. Awan, Maxine. Amamukan, Barbie. Saan ka ang sigod akasta? Sigod anaragsak ka, tunggal sumrek ka dito'y parlor. Adda ka di parikot mo. Nagapa kayo iti asawam? Ay, iso nga ro na ng asawa akit yung babae, tap na aganak kami ti ado, ngam di namat kayat ti agsikugan. Anya, apay nga ikat nagubing pailaang mati asawam. Wala nga ron, aganak pa iti limaday dyan o kayat na. Ay, oray kumano ikanak pa iti maysa, tabaring babae, taurin uston, angam di namat kayatan ti agsikog, marigatan ka no. Kat ay aywam kasaritam ana imbag. Ay no, apain nakno dahi tati pagsaritaan mi. Isa may bayakon, makapadismaya. Rabin, ngam awampay lang de dya Barbie nanang. Apay, di na imbaga ti rason no apay ang marabyan manen. Saan ngagtetix de dya kanyak nanang? Nagbalbaliw san dya manugang yung. Timam na imuton. Apay, agap-apa kayo ay anak ko. Timutlasaan ko na panagsikog ti san may pagkinkin na awatan. Ay, apay, talaga ka din adi mo kayat ti agsikog, anak ko. Saan nga rodan? Nagrigat. Manipod iti panaginaw, aging kay iti panaganak. Nagrigat, pati panagtagibi. Amangan no day tati gurguraan na. Iso ako nam akaslat ti mamnayan kan ka. Diyak mo Ngun siguro Nga mo reguraan na kon. Basta diyak kayatan tagsikog. Huston ti may isang anak mi. Ibagaman tagpaiso kanyak Barbie. Aglalaki kanya. Di naklapdan iti kayat kong aramiden, tawan matlat pakibiyangam kanyakon, tilakay kayat mo ti masursurot. Kat, pudno nga ron nga dalalakim, kasta ka di. Maturog takit din. Makaturturog akon. Nabanugak iti trabahok. Barbie, namin adun ana ilawan ta. Kasanon ngay numaaman ni Tommy ti may papan ka data. Awan karbangan ng agungan, tawan matlat pakibyangan na itiriknak. Sinakit din ata datang tiyag din na Maxine. Anya? Sigurado ka? Wan. Napagpilian na, si katipiliat. Tawiling kang agsikog para kanyak. Kaya't ko nga min tiyagpaado. Wan na-develop mo tintiriknakan ka. Mauray bading ka. Kat nakasagana ak amang ipaay iti anakan ka. Ay, amanak Maxine. Oy, nanay magpaikin ka ta maawatan nak. Ngam dyan yasawak, ay, di nak maawatan. Basta ikarim atakdaran nak ano agsikugak, Barbie. Wen, promise, Maxine. Barbie, kasano da ito yan? Masikugak matan.
Ha? Talaga? Oo, sapay kumata babaeng na ita. Oh, di ka madanagan. Ta sina ako ni Tommy. Datan tiag din na Maxine. No idarom na tangay. Kasarita ka na yung bag. Ipalawag ko tiya amin, tapno saan nga agaramin iti pagdaksanta. Awanan kay tibain. Ay, di ka itong paa. Anya ka matang Tommy. Traitor ka kit nga asawa. Nagsingsing patak para kan ka kaniti anak ta. Nagbalbaliwak. Tapno mga barwanan ta. Ngam kasta gayam tararamidam. Sorry talaga, Tommy. Ngam nailawaan kami ka ni Maxine. Masikugan. Ay, yung paki mami na nagargarat mo ta pumanaw kan Barbie. Saan ka napagan ano? Pagkawanan na kuma, Tommy. Sapay kumata maawatan nak. Kasapula kami ti adong anak. Sorry. Babae timpas ngay mo, Maxine. Ang apay ngay asan mo't ngay malay ti agong ta. Tolnos tamat ngagpadpada ngam apay alupap ti agong ti anak ta. Ha? Kwa. Kanagpanata anak po daw. Ngam apay anang isit to impas ngay mo. Kwa. Saan pa'y amadlaw ita? Tabasit pa'y. Nakaanak kagaya man, Maxine. Ha? Apay nga da ka dito eh. Pumanaw ka dito eh. Oray sininaan akon. Adalat tamat karbangak iti anak ta. Ha? Anak? Anyat kaya ta sa ulay ito yung lalaki, Maxine? Ulbud day ta lalaki. Di na mo ti bagbagan na. Agbala day ta. Di mo patpat yan. Putot ko timpas ngayon ni Maxine. Nabayagan nagdin na kami iti lugar mi. Ngam iti aginawan, pimanaw, ta nauman kanyak. Anya? Abangan nagparparbulay ti sarita na di alala kay anak kaw. Saan, tatang? Tayong pakita na kanyak na iti pamaniknek. Kan iso, ti karupropa timpas nga ni Maxine. Anya? Anya ngay ita? Apay nga may na nagbabae ka anak kaw. Kat masikog pa'y gaya main. Diya ka mo masikog ni Maxine, tatang. Lino konak na diya babae. Ay, kanya ngay, nalawan kan. Kunam nga giwaras kay tipulay. Ngam saan mo't gaya managtaod kin ka. Pag nakmam na ita napasamak kin ka. Narigat ngamin ti mangluka o ta, narigat ti makarma anak kaw. Sa pagpampanunutam na ita. Apay nga da ka. Umayak agid daw iti pamakawan mo, Tommy. Sorry, no naaramid ko ti kastiyay. Barbie. Pagbababawiak tinaramid ko. Nakulapan ti panunot ko. Nakasaganak amang sulnit iti nagpasulak. Pangasim at awatin na ko mamanan. Promise, diya ko na ulitin tinaramid ko. Saan nakas ka rin ti mamakawan? Sige. Ipagpagapok iti anak ta. Takanayon na ka sa pulan. Kanayon ngagsangit no malagip na ka. Masyanakan ko na. Iso nga la, awatan ka manan. Basta takdaram ti karim. One, promise, Tommy. Nay, apay ngagbakbakwar ka, Tommy. Masikugak, Barbie. Sigurado ka? Wan, nakarga anak. Nalipatak tinagtumar iti sigod at tumtumarak ididimtang ka. Allah, kasano nga rutay tan. Jakmat kayat na marigatan kang agsikong. Ala, sana balen. At daditan, ipatagtada ito ita anak takot nga ronda. Ala, di ka madanagan. Taramidak matya amin nakabaala ka mang tulong ken ka. Tapos saan ka unay amarigatan. Hoy na, nakaragrang sakak, Tommy.
Jak may ladawan ti kinaragsak ko, idinagsikog manan ti asawak. Jak mataninuli ti naramid ko, ti panagbasol ko. Pagbababawyak day jengin naramid ko iso akanayon ti panagsorry kiti asawak. Kat ita dakkelan dagiti duangan nakmi, kat napintas kan gwapo dagitoy. Kat ipanpanakkel mi unay ida at adimakkel da nasaya at nganak. Alakastan, tigayim mo, Barbie. Alaga gayam ditan tinagpatingkaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanang! In your nose, para iti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlaang kada kayo ti YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Manang Biyanang! Naimbag nga oras iti tunggal maysa kabarbaro manan napakasaritaan ti may patangatang dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Iti drama ama ng Biyanang. Manipod man nga rod kini Kabsat Densyo tintay patangatang ay drama itangam sakbay na nabara paya kablaaw kada Edmalin Risco dita Abra ni Bulong Manggad kani Lolita Maganay dita Hong Kong. Kastiman nga rod ti kuna ni Kabsat Densyo. Dirma ng Biyanang, aday di mo nang asawa kat ada anak ko kankwana. Idikwan ng asawa akmanan iti may kadwa gundaway, ngam daksanggasat, tati natumpo nga kamay kadwa nga asawa, masaksakit. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Hello, Densyo, ading ko. Hello, Manang Mayla. Awanan, natayon ti asawak. Ha? Ala, apay nga eh. Di na nalasatan ti sakit na Manang. Inyawid min di ti balay. Malamayan ang ti asawak. Sige, sige. Taumayak adagos dita. Bye. Ay na, unaya-naya Rosemary anak ko, taimpan mo matan. Imbes sa siyak ngayon am tilamayam to, saan ta si kamat tilamlamayan men? Ay na! Densyo, awanan tanak ko. Wan nga rod Nanang. Na-stress sa mga min. In-stress mo sa mga min, isa na-trigger ti sakina. Ay, saan mo't Nanang? Manipod nagden na kami iti anak yaw. Jak pulos inikan iti sakit ti ulo. Nakita yung mat no kasano ti panangasikasok ken ko na nanguruna iti masakitan. Kahit kasano nga tapukok kada kayaw. Alaag tayo jay matbalay ti kanayon ngayon na. Kandi mo matlamasi kaso, tada trabaho. Ang mga napampanunutam kidi ti mga lay ti yaya na ay uray sa anon. Sayang ti swildom. Itad mula kanya ko na ti swildom. Tanay baglang ay gatang itigatas tanak mo. Ala, pagsaritaan tayo tulay tayo ton maitabonan ni Rosemary Nanang. Ay, kano ka na ti tabon ni ipagmaw may lanak kaw. Inton bigat ka nun, tatang. Ayan yan. Namidwa na nabalo di kabsat mo. Babaluan samat ni Densyaw. Kaasi nga rod, tapinanawan damanan. Ni Aimee nga imo nang asawa na, natay ga po iti disgrasya iti lugan. Sa ita, natay mat iti sakit di may kadwa nga asawa na. Kasi nagtidwa putot na ta awan inada. Wan nga rod tatang. Naimbaglaangan ta adda dagijay katugangan ni Densyo ang mga awir kadagijay putot na. Wen dandanid di na pa'y ipakitan nagijay puko may. Kat apukok mo't nagijay. Ta anak ko ti amada. Bukbukunan na mutan nagijay putot ni Densyaw. Makipaglading itak iti pupusayan ti anak mo, Delfina. Agyaman ak, gudaw. Ay, nagrigat nga aklunan nga mawan maramidak. Wen talaga kasta. Mawatak tirik na, ta kasta kami mo't lang, hindi natay ti anak ko. Nga imunang asawa ni Densyaw. Ay, Okay, di alam to ti apukam kada Densyaw. wan imbagak day taken kwanan.
Tadi na matla maasikaso, tada ka nga rod trabaho na. Wan nga raw, makumikom ni din siya. So nga nalakmat idi ti apukok kan kwa na, tawan mangbantay. Ay, kaasimot na kita pukot ha. Awan inadan. Wan nga raw Ay, sapay ko ba at saan na mga sawa ni din siya, tanay? Duwan, nagiti putot na. Duwan, ti suportaran na. Apay, mga sawa pa'y langata. Ay, no siyak ti masurot oray saan kuman. Piun nga ron No, mga sawa manan, ti manayunan manan, ti putot na suportaran na. Huwag nga rod Isu nga oray saan kuman. Kat, anyat planom ita ading ko. Tana itabunan day di ipag. Umayak man pa lagyan iti balayo kada tatang manang. Kasla mabagtitak na daak iti balay. Ay katun nalawa mo ti sigod abalay tayo. Kan bumalay ka ditoy, ta ditoy ka nga rod ti sigod abalay tayo. Iso anawaya ka latang agnaad ditoy no kayat mo. Wanmat nga main din siyaw. Agnaid kan dito itapno adda kami akan kaduam. Sapay inaladan sanjay anak mo. Uwan tatang, inala ti may kadwa katugangak. No awan ko mabasit nga anak ko, alaak jay anak mo ditoy tasyak ti mga awir. Sana balit adda ni nanang ang mga sikaso manang. Ken adda dagi jay aanti na iji balay da. No awan ko matrabaho akat siyak ti mga awir kadagi jay anak ko. Ang jakmat ngamin masango. Wen sa bagay, nairwam jay anak mo ijay balay da katugangam. Ta ijay tinagnaedan na ijay masakit day di ipag. Saan aya? Uwan manang. Alam kit din nagiti kawus mo niti balay. Dito'y kan nga agnaed anak ko. Uwan tatang. Adda nga glidayak na adda kijay balay. Taawan kan kadwa kijay. Naimbag nga oras mau, may labalasang kao. Adda ni din siya kapsat mau. Ay adda, tatago to. Sumra kayo Ay manak, balasang kao. Tensyo, adda ni tatago do. Uwan manang, umayain. Naimbag nga oras yung tatang. Astamag, din siya baraok. Ay ko naibos nga minan tay gatas. Vitamin kan diaper jay anak mau. Ay, jakman amaw ti dayang anak mo. Nakilan nga magdaydaya per pailay. Ken kunak gaya mapan kunto ipapasta jing ipon na ta dangado ti tadael na. Ken papokisak to kuma. Mabitla nga ro tayo nakmangalay ti kwarta tatang. Ay, din siyaw. Nainayo ng basay ta naktuman matipasyar di anak mo. Naboring san nga gigyan latan ni balay. Siyempre, agpasyar kami Mangan kami matitirwar, kan kumatang mutin na ti gamit na kasjay. Ala, mabitla nga rin tatang. Naimbag nga oras mo din siya. Nagswildo kan? Wan nanang. Ay na, aguyag ka nagbara di anak mo. Umayak ko madumawat iti pagpa-check up na. Ay, kasta aya. Bakit, kumustan di anak ko? Umay kunto kita madismisa kiti trabaho. Di ka madanagan, tagimbag mo lang dayjay. Naakaran sa kadagijay kaya ayam na. No daramida mo inton maminsanan Inton awan trabaho kasjay. Alangar nanang, taamangan ag-overtime kami manitan. Nala, oray di kan umay, basta mangtid kay ti pagpa-check up di anak mo. Kan paggatang na mo tanay, di agas na. Kan gatas, diaper kan na dumapay. O sige, mabitla nanang. Awan paila, jay kabsat mau mayla. Awan pa'y matatang. Amangan nun nag-overtime manin Nay, apay kanayon mo ti panag-overtime nan. No kaano nga awan asawa na abibiyagan na pagsasaron mo na mutan ti panag-overtime na. Kahit para kadagiti doang nga anak na Sa bagay mo't niya, ang manyan, ang sinublat mutan nga umay dito balay nang jinwa akatugangan na
nga may dumawat iti suporta ti anak na. Kat talaga akas ta, taputot na ka nga rod. Rumbang la suportaran na ida, Sa bagay mo't kadi Pagem no siyak ti masurot, nasaysayahat no kadwa na dagagidwa nga anak na. Kat asino nga rod ti mga awir nga, kat adamot trabaho na. Ay kat siyak Ay na, nagadungaan na yan nyo. Siyak tumutlat patudunin nyo ang mga awir kadakwada no ang sakit kayo. Kanay, amuyumot nga dababasit nga apo ko yung kanya. Sa bagay, basta sandalakit niya baybayan ng itubing, awan problema. Wen, madlaw mo't anapatag kada tatagudo ka na na Delpina dagiti kakaanak kakadakwada. Isong awan ti rumbang apagdanagan nyo, tatang. Ala ako nakitikawas ko, taagawid ako ni Jibalay manang. Ni, apay ngay, kunak man no agnaid kan dito'y balay. Saanan ta kababain? Addan kadwak. Ha? Kaduam nga? Ay, addan nobyak, ket plano min tagsimpa manang. Ha? Kasta aya. Ay kat addakan ka dayta Total nawaya ka manan. Mabalin mo manan ti mga sawa. Agyamanak ta maawatan nak manang. Anya di nadamag ko abalayan intong. Adda ka naman ang nobya ni din siya, kat ikasar nan iti mabiit. Way, nabalayan Delfina. Apay nga yung mga asawa pa'y lang. Ha? Napadasan na mutin tinamidwa ng asawa. Inton kwan mabalo manan. Ay na, saan kumamot Mga asawa pa'y lang amin. Dandanin to pagkurang ang itid ng allowance dya pukok nga anak na. Awan mabalin tayo no kastati kayat na abalayan. Kasapulan na mutikan kadwa wano katakunay-nay. Ay bagbagam dya anak mo abalayan. Ibagam, tadagi jay lataputot nanti pangibukbukan na itatensyon na. Ha? Ay awan agputot manan, adaman kabingay may itimay sapi katugangan na Maksayanan na talawans na gitanak na kada kami kan nigudo. Ay kit bayam mga asawa. Basta di naliplipatan ti responsibilidad na kadagtepukot Mari Delpina. Awan madkit diangam Awan latam mo kong. Kumaano dublian na ti panaggagat na. Tapno manayunan ti sweldo na. Ay kit ibagam to na itakin ko amaray. Ibagam madublian na ti panaggagat na. Apesyak lang ngay. Duwata amang ibaga paray. Si Kagayam, ti agbalin nga abalayan ko. Wain, siya kabalayan. Anyat tayen tayinagan mau abalayan. Siyak ni Dora abalayan. Si Kagay, anyat nagan mo. Siyak mo't ni Intong abalayan. Imay kamay ta pagsasaritaan tayon ti kalaysa ng iti anak ta. Katuan katsapay kumaa tagpaot ti panagdenadan to. Tani, nadamag ko anamin dwa kanugayam anabalo ti anak mo. Ha? Uy, nabalayan. Ay, kasla maamakak. Nga maagpilit mo't ti anak ko ang makiasawa iti anak mo. Amok ti pampanunutin wano pagamkam mabalayan. Ang mga mabalo manan ti anak ka ket matay ti anak mo. Ay na, saan kumamot Saan nabalayan? Patsyak ngagpaot ti panagdinan to nagiti anak ta. Positibo kumalaang ti panunutin tayaw. Umadanin ti kasartamel ba? Kat agyamanak ta kinayatnak nga oray addan dua aputot ko. Ay na, saan nga umdas day talapad tapno sa anak nga agayat kan ka densyo. Nasingpet ka ngamin, isa kinayat ka. Agyamanak mel ba? Kat ikarik ngagbalin kanto ang naragsakit isidong ko. Ngamin, napudno ak nga agayat.
di kanto paldaangan iti denak. Kasta akmet Densyo. Ay na, agbalinak ta nasayat nga asawakan ka. Kan ina dagiti agbalintungan nakta. Nalpasan, ti kasaryo kan Melba, anak ko. May katlon ngayon kasarmo ti asawam. May katlumaten akatugangam ni abalayan dura. Kat siyempre, may katlumaten nga abalayan ko ken ka. Kat talaga kasta tatang. Awan matdakas na? Ay kadisumay. Awan na talaga. Ibagbagak lang, mate. Kat no madaan kay to iti anak ken ni Melba. May katlon to madten na putot mo. Sana balit, kabaalak asuportaran ang iti putot ko, tatang? Ay, wan. Amok na itata, nagagat ka, anak ko. Amok, adi mo baybay-an ang iti anak mo. Ngamnay, ang reklamo na iti dua paya katugangam, ta nanayunan ka numanen, ti suportaram, ta nangasawa ka manen. Awan ka banganda nga agreklamo. Jakmat baybay anak iti anak ko nga apo ko na. Itad ko mat amin na kasapulan da, tatang. Tingarod pagdanagan da. Kat amangan ka no lumaksayan itad mo asuporta na iti anak mo. Basta na salon atak lakit ti akanayon. Saan to ang mapasamak na ita, tatang? Anya trabaho di asawam nga Densyo. Awan na nang. Para balay Nay, apay ngay. Kasano makatulong kan ka ngay no di mo pagtrabahuan. Iso nga roda ng asawa ka, tapnada katulungam ngagtrabaho. Saan may taninayunam lang ti pakanam? Ha? Ay, pasensya ka ni ti pa nagsasaok din siya Ngamjak kaya tabukudan ti pampanunutag. Masapula mamwam tanay, duwan dagiti putot mo. Kasanaw, numadan kayo iti anak. Ang mga numayaw awanan dagita po kumikan ni parigo daw. Saan na nang? Di kay madanagan. Di mo may bagati kasta din siya. Taditay mo ti mapasamak iti masungad nga laldaw. Nanang? Iso ano mabalin dagdagam di asawam ngagtrabaho. Tapno makatulong matkan ka din siya. Din siya, dito'y pala ang balay nga agnaad ni nanang atan eh. Nagrigat mo ti aginaw. Marigatan na agtrabaho dito'y balay. Isa ni nanang pailaang ti makamong agluto. Kan kadkadwak dito'y namapan kag trabaho. Uwin, Melba. Tapno ada mga sikasukan ka, bayat ti kaawan ko dito balay. Tani, sayang mo't naglangan iti trabaho. No kasta, umanugot ka dito'y paila balay nga agnaad ni nanang ko. Katwan apay kit di na saan. Di oray dito'y ngagnaad iti agnanayon no kayat na. Ay kayat na aday jay. Tawan mutlat kadkadwa na iti balay mi. May kawang awan akon ijay. Naimbag nga oras mo kapsat. At dani din siyaw. Sigud amanugang ko, itinatayan nga anak ko. Ha? Ay saan pa'y matasimang pat, kabsat? Ay mabalin nga orayan, kapsat. Ha? Ay katwan Ala, sumra ka kabsat. At dan sakit din na patag agagaram iti manugang ko Ay, wantan eh. Umadanin ti kasangay di apukok aputot ni Densyo iti day di anak ko. Umayak dumawat iti kwarta ta, aghanda kami mat Masapul mo nga dapuyutan na akik na. Ha? Sapay iyor-urnungan dati panagpas nga iti anak ko nga asawa na. Ay kat sabali mo ti para iti anak mo Sabali mo ti para iti anak na nga apukok. Ha? Kat kasaritam to sumangpet. Ngam basta ti amok, talaga nga dayor-urnungan na. Panagkunak saan nakaamay kanday jay. Ay sana mabalin na. Lipatan na kat ti pagrabangan na iti apukok kon. Ay sana mabalain. Apay, inikam jay sigud akatugangam iti kwarta, Densyo.
Wala nang. Tausaran di putot ko inton birthday na. Nay, kita tamangan numaibos ti kwartam iti kaiitid mo. Panunutom kumamat ti putot mo iti anak ko. Ha? Wala nang. Alda nakalasin na para iti dayta. Tay sobram samot laengan ti laslasin mo para iti anak ko. Ti anak ko ti i-priority. Tay so ti asawam. Kan ti agbalinto aputot mo kan kuana. Nanang? Surutan tayo ti husto a proseso Saan mabalin adawatan dalatan ti kayat da adawatan. Umayak man kabsat. Adan din siyaw. Apay ni Densyo amanugang ko, anyat gagaram kabsat. Ay, sakbay ti amin. Yam amok pa'y ti bagay. Sak ni daw. Di kaunaan nakatugangan ni din siyaw. Wan, amok, tamairupaan ka. Si katay na barbartek, idi kasarda Densyo kan ti anak ko. Tay sumanala na bartek. Ay, Imbagada idi asikati muna akatugangan ni Densyo. Apay, anyat gagaram iti manugang ko. ay, kwa. Ag-eskwela nga mina, hindi putot ng apo ka. Kat dumawat ako may di paggatang ko, hindi masapsapol na. Amin mo't lakit din, dawatin nyo kin ni Densyo. Ha? Ay, kahit talaga kasta, pagrebangan natin mang suporta, iti putot na. Wan, ngamdakdakkel tit itad na kada kayo. Dapat, ti anak ko ti kadakkelan iti bingay. Saan mo, tagpapadamutan ti pamayan ni Densyo amang bingay iti sweldo na. Dapat, 50% kin ni Melba. Tasag 25% kayumat iti dayjay a Delpina. Nay, apay nga kasta. Kahit saan mo takabit na kitang may ka ni Delpina. Lord Arigay, dahil di anak kukit di pa iti original nga asawa ni Densyo. Ta isutim mo nang inkasar na. Why? Pudnaw, timbaga ni kakagudaw. Itayak pa'y ngagdangdangag di ta kalsada iti saritaan yaw. Isungay masidagak tanay. Sa balay mo titinorti pa nagsaumon, sika pada ka bakit? Ha? May katlula ang tanak mo ngayong kasar ni Densyo. Isota na ang mo ti pa nagsasaum Natayan dagiti anak yo. Isong awanan ti karbungan da iti manugang ko. Kat, dagitap po kumingay. Awanan, karbangan da ka ni Densyo. Madi matikas tangay bagbagam amay. May katlo kala katugangan ni Densyo ngam kunamala na sino ka na naturay. Nagalas katugali mo. Nanang, tatang, gusto ko maraitan. Di kay aga-apa Pagsasaritaan tayo anay bagday to, isa na kasta. Grabe mga minday ta kabarbaraw akatugangam din siyaw. Naturay launay. Kaslamawan ser-serbi dagita po kumikangkan. Tati kaya natila ang anak na ti suportaram. Ala, sumra kayo. Tadi ti unag ti pagsasaritaan tayo. Ha? Tani, kitkitaan da kayo Ay. nang kita tao di tarwar. Kunaknusan ko amaurnos tinagbabaitan dagiti talo akatugangak ngam dim ngagdamet la kanya kat imanugot da iti kayat ko ama pasamak. Napagkapyak matla ida kat itamayatan tilin nanganda. Kat kasi ti ingkarik kadakwada, saan ka nagliwayan ang tadi ti suporta kadagiti putot ko nga pukuda, isagaggagatak pa iti agtrabaho tapno adapang suportak kadagiti anak ko. Alakastan, tigayem mo, Densyo. Alagagayam di tanti nagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Inyornos parity script kaniti drama ti gayemyo Jenna Almoite. Isagsagot matlaan kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.